Good afternoon สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเราพบกับ EleFlix อีกครั้งหนึ่งนะคะก็วันนี้ EleFlix จะนำทุกท่านมาพบโขลงช้างที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างนะคะก็เป็นของ ENP นะคะก็ก่อนนะคะซึ่งจะทำให้มีความเข้าใจกันก่อนเพราะมีคนเยอะว่า EleFlix ไม่ได้พูดภาษาไทยเลยวันนี้ก็จะเริ่มอยู่ที่ภาษาไทยก่อนนะคะก็ตอนนี้จะแนะนำให้รู้จักโขลงนะคะก็คือตอนนี้ก็จะเป็นคุณยายมีบุญแล้วก็อันนี้เฟื่องฟ้าซึ่งเพิ่งมาถึงใหม่ๆนะคะเฟื่องฟ้านี่เป็นโขลงช้างเป็นช้างที่มาจากดำเนินสะดวกซึ่งเพิ่งมาถึงเราก็พามาแนะนำให้รู้จักโขลงตอนนี้ก็เข้าโขลงได้ดีนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นดีพอนะคะดีพอก็จะเป็นช้างที่เราช่วยมาเหมือนกันมานี้เราจะพาแนะนำให้ไปรู้จักกับโขลงหลายๆที่นะคะแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นแม่โดนะคะแม่โดกับเพื่อนของแม่โดซึ่งเป็นช้างตาบอดก่อนที่จะพาไปดูโขลงต่างๆนะเพราะดิฉันเองก็ต้องพากเป็นภาษาอังกฤษด้วยหลายคนก็รอที่จะฟังอยู่ก็ตอนนี้ก็จะขออธิบายให้กับคนต่างชาติได้รับทราบนะคะว่าช้างนี่มาจากไหนยังไงนะคะก็ฝากไปทางคุณออสด้วยนะคะว่าอันนี้คือช้างที่ช่วยมาจากดำเนินสะดวกน่ารักมากนะคะตอนที่เราช่วยมาใหม่ๆก็ยากลำบากเหมือนกันกว่าที่เราจะเข้าโขลงได้เพราะว่าช้างเขากลัวกันแต่วันนี้ช้างเริ่มเข้าโขลงแล้วก็เข้าสู่โปรแกรมที่ค่อนข้างที่จะสมูทแล้วก็เขาเริ่มรักกันที่เป็นเพื่อนกันทางเราก็ดีใจนะคะที่ว่าได้ช่วยช้างในระหว่างโควิดมาแล้วก็ให้เขาได้เข้ามาอยู่ในโขลงแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มีส่วนในการช่วยเหลือแล้วก็ช่วยไถ่ชีวิตช้างเหล่านี้ออกมานะคะ Good afternoon everyone this is again and I will take you to meet the herd at ENP today. It's quite a long time after I have been working with many projects. Since the COVID, I work every day to help many people, especially the people who work for the elephant and they are suffer and many people are stay in the desperate time for many reasons. They are struggling with the financial. But today I will take you to meet with the herd at Elephant Nature Park. You see this one over there is Mi Bun, the skinny elephant that we rescued from Pattaya. Today she have a new friend. The new friend is Phương Fa. She is one of the 7 which is we rescue by all of you help us. We are trunk up and many of you from around the world that help us to rescue. Phương Fa is one of that. After we rescue 7 of them, we start first we put them together. They never been join the herd before. So after we start to put them in one place, introduce them, and we can find that is a conflict, and they don't accept each other. And Phương Fa, one of the little small body, she fear to stay among the big elephant. So we think that's the only way that to bring her to stay with the old grandmother, to let them to stay with her. But you can see that even she a new coming and she's a new member, but look at her, she start to go intrude, and Yai Bun not really doesn't want to get a trouble. She move her foot away, and this is the poor friend of Yai Bun. But sometimes they stay together. They start to go to the river together. It's just we just want to show to you this is one of the 7. She joined the herd, she joined the family, but I will show you more. Some of them still in the quarantine area, but the one which is accepted by herd, they come out and stay with the family. So after that I will take you to see Meadow. The camera will turn over there. Waiting, I will you.
the day to have friend with Na and Sao Yai, but when they are strong, during the daytime we let them walk to the mountain to exercise and to enjoy it more in the mountain. Meadow, she can't go because of the, you know, that her physical. So during the daytime she come to spend her time at the park, and she become new friend with Bo both eyes blind. Bo is we rescue her from the tourist camp, from the riding, but she arrived the park when she already blind, and that when we ask from the help, the people contact us because they don't want her to work anymore. So become a best friend now, and every evening Meadow have to go home. She will go to the river to swim. Bo will walk with her, and after that Bo will spend time until evening. She will go to her shelter. But this is a relationship between Meadow and her new friend, and you can come and they become friends since the COVID, and Meadow on, and then she start to select her new friend. You can look at Meadow, so beautiful eyes. She have a golden eyes. I will let Meadow walk, and then we will take you to see her and see more of our elephant. I will take the bicycle. This Ranat, and you can see the food. Kunya friend Pikun can eat they can eat hard food. We have to shred for them to protect their blockade. And I think they have see some special food. I have to hit that. I didn't have that, baby. I'm sorry. And I know that. So this is both elephant and Pikun. I think everyone who been at the park, you know already. She ran away from our neighbor, and during the time that she worked for elephant riding, over and over, when she have the people on the basket in the back, she take the people and run into the herd and ask the herd to help her.
I heard that is someone noticed that is no sound. Can we test the sound again? So, if you can hear, please send thing to us. So apologize that it seems is no sound. I take you to see more elephant. มาเลยเปิดมือได้เปิดมาเลย โจครับผมครับสวัสดีแล้วยัง That's enough. Okay, give mommy space. Okay, give mommy space. We can go. Come on. ป้อมไปพูดเลยยายมาเทสันนี่บ่Oh, before that, I would like to introduce you to know the tree here. Tree elephant is our. They're not our elephant, but they are the one that come from the other project. But we help and support them now to come, and we use our mahout to look after them, to taking care of them. And okay, I coming back and see my baby start to damage my bicycle. So I better leave, take first to go bring food to Kun Yai. Because my little girl don't let me go. Come on, baby. I think you already know this is
องเอ The beautiful little girl that คุณยายบานเย็นthat is Jenny อันนี้น้องทองเอนะคะนั้นคุณยายบานเย็นแล้วก็พี่เจนนี่ค่ะน้องทองอีน่ารักมากนิสัยดีมากเลยค่ะน้องทองอีไม่เคยผ่านการฝึกนะคะไม่เคยได้รับการทุบตีนิสัยเขาจะเป็นช้างนิสัยดีสุภาพอ่อนโยนคุณยายบานเย็นช่วยมาจากเทรคกิ้งนะคะก็เป็นช้างขี่ค่ะ This is บานเย็นwe rescue from the elephant riding and Jenny is a street begging elephant Jenny เป็นช้างเล่นะคะเป็นช้างเดินเล่บนถนนมาก่อนค่ะทงอีก็เหมือนกันค่ะทงอีก็เป็นช้างเล่มาก่อนนี่เป็นช้างน่ารักมากใช่ไหมคะลูกน่ารักไหมคะโอเคค่ะ then we will go next to theเอาทงอีมาด้วยไหนอะไร
Then I will take you very close to elephant to see what they eat.